Sbagliate il buttito, meglio sfumante per gli altri nomi che ragazzi ci fanno Pronto, ci leggo, faccia, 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 ci ha portato così Stiamo con un trattore, stiamo con un trattore Le filmino eh, quando sale, qui c'è buono Vamo, attenzione amico Una, due, tre, vai amico, cortos Lenzo, non ne sirve Che cazzo ha smetato, non ne sirve E' un po' che cazzo ha smetato Aspettavamo bene, come qualcuno, ho preso un birillo, che sarà? Sarà, che sarà? Ma qui, sai come fai? Si è fatta fuuuu Ma qui c'è proprio padre? Non si rende mica proprio ragazzi Ma questo è pure il capasotto Poi, prendiamo il bicchiere Ma è sicuro? Hai fatto un po' così? Ma anche peggio Vieni che mi esce con tutta la gabbia Ma non fai piccino Ho fatto in casa? Scusa Gerardo Ho fatto in casa? Faccio in casa? Non lo so No, lo devo assaggiare No, lo devo assaggiare E' però da sporchiare Perché se non ce lo trovo eh Vieni, la rocchino Toma, Toma che dopo ti registra in Argentina E in Argentina come mangia la mamma di Donissia Chissà se mi vede qualche mio parello in Argentina Un'altra volta Un'altra volta Eeeh Salute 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 E' buono eh La cartuccella che vince La cartuccella che vince La cartuccella che perde signori Pasqua Falla che filmino eh, film La cartuccella che fa quel passierello che... E' l'altro pagliolo qua Non ho ingiolo Perché chi sa fare quel gioco ti prega tu Sì? E' leggero E' leggero E' leggero ma è licoroso E' una cosa... E' un bracchetto E' il bracchetto E' un bracchetto Il fratello che lavora E' un po' zibibato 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 Salute Ci stanno là le bufie Che vino? Grazie E' un po' zibibato Chi vuole lo sbrachettos? Salute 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 Ma ma è un fragolino Consiglio è proprio Ma ma sembra più quel vino siciliano zibibbo No no Un frago lino Un frago lino Un frago lino di bocchio Che fa? Questa non è il bracchetto eh Ma che cazzo si portate Questa è il Lue Eh Salute Che cos'hai? Salute Che ne so io C'hanno scrive i cini che le è perché Tu si pigliate Rima i pepini Buona a fragolino Sono tutte cose pornografiche quelli qua Ma a fare Fatti in casa, fatti in casa Questo me l'hanno regalato Questo è proprio fatto in culo Perché uno pensa ad un braghetto e arriva qui Prova questo